To hello guys, hingke ang tini yago mota paisa twlangwi thang tongo shopping khlaina bagwi. Hingke nak to saimano Khowai town tong mall tong M Bazar tei Trends. Hingke chalo M Bazar swkang thanai. Hingke bwskang nung hwnai M Bazar sogwi ya khai phano. Hingke norok ani channel kwtal hingke please, please, please subscribe khaina ta pokdi. Hingke like, share khai phano kuning subscribe khai kwlangdi. To M Bazar malaikha hingke tak hapnai gana. To guys, guys, chwng ta kaitalaio ang background sound kisa off ma khaikha tang copyright issues ni bagwi. Aro to mall o to gan rok ri tong bwla hingke copyright manjak hinwi sound off ma khaikha. Hingke nai tongdi vlog no. To guys, ani camera tang kisa reflex wngo light ni bagwi, hingke haiphano kok kwrwi video no nai tongdi, hingke ta kisa ri kutung nai gana, hingke tei t-shirt rok, suit rok nai tongdi. To yang swkang nai gana tam tam tong t-shirt, hingke To ang to sticker kwrwi jat t-shirt naitogo, ati hai kwrwi kaham ani mote mas maya. Hingke suit nai gana tabuk. Oh. Ang to kisa kotor kotor suit kano, hingke formal suit bai phano kanjak kho, abono naini gana kaisa try khai mono nai muchungo. Eng narok naini gana. Yang size kolomang guys. To guys, jemano kaisa khorsa twi hai kai ko, hingke tang mono try khaini gana changing room o hingke camera off ma khainai ta hingke norok ani kisa nuk thanai. A suit bang naithok jakliya guys, hingke abono tei jaga ton dikha, ang kwtak nai gana shirt. Ani mote mas maya o jaga. Aswk gila mo tongwi se, hingke yang kurta rok, hingke tak tola thangana. So, tola haijak, bottle rok naina bagwi, bottle. Norok bo paina khe phaibaidi. Hingke chwng tak bai no naising tongo, bai khe tak bo ri pai tongkho, changing room o hapjak, o ongkhorya kho. Yang khai thwngna mwnwi. Tamo painai wngkha bai? Nwng tamo paikha manai? To guys, hingke chwng M Bazar nongkhor hailaikha, hingke tak nung mankha na chwng Trends o. Hingke hamnai ligi no oro. Hingke chwng direct second floor o haikha, tola ta ani kunu kam kwrwi bwrwi rok mangse. बात तो सही है। Hingke tak oro naikhe jumper rok emni oro aswk kwrwi kha agini hai. Bobo. Abo okato kwrwi. Oro kaham khe ri khe emni kisa wngkha hinwi. Nwng bono paisa ni na khe da. Wngkha si M Bazar ni sapai bwle. Gonji sinai. Took you out and showed you the city. How'd you let somebody so pretty's what they said to me. Yeah, that's what they said to me. Well, they told me I didn't stand a chance, yeah. Face value had you at a glance, yeah. But nobody ever asked if you could dance, yeah. Well, only one who did that was somebody like me. Dam dam. Okani baire. To guys, kunu pailiya, hingke tak nogo thangnai tongo, hingke tini bagwi chwngno roi malaino next video o.